lungdamhuai taka a zo thei dim ngek i lungdampihna a va pai, lungdampih a kitawm hi zaw in ah, hih dan lungdam kohna pen Pasian in a tam thei thei a om thei ding in ah, hih tengah kikhawm ahi zongin ah, kikhawm lo i pawlpite sungah Pasian in lungdam kohna tam thei thei hong piak ding in ah, hih pan thungetna tawh na phawk to lai ni cih zong hong pulak phapha ing. Lungdam hang. Tuni hun ngah theih nading a hong sehte tungah zong lungdam ing. I biak Pasian in cidamnate zong pia in, tuate tawh kizui in tuni hun ngah thei ka hih manin zong lungdam ing. Bangpi ka gen thei kei zongin ah, a hun hoih hun manpha hong pia Pasian in mi khempeuh tungah a hoihna a kibangin hong pia hi ci-in Topa hoihna pulak phapha ing. Kei zong Nu Cing, Cing Lun ka khiat leh hong lupeisan kei, muan ding lah hi lo deuh, kei lah kiging khol lo cih khat hong hi bialbual kei in cin ahi zongin ah, tuni dena chairman pa in ah Lai Siangtho hong simsak tawh a thu khempeuh zong tel mai lel ni in ah, a diakin kei bang David kumpipa tangthu pen ka deih mahmah hi in ah, tua Samuel masa dena i Lai Siangtho sungah zong om pah in cin, Goliath i khan lai, kihtakhuai mahmah laitaka Israel-te lau mahmahna teng a kawk kha hi in cin. In ah, khatvei hong sim kik phapha leng kitel mahmah sam in, ahi zongin ah i thupatna hi mawk limlim ahih teh. Tua ciangin tua Filistia mipa in, "Tuni-in Israel uliante kong to hi. I kido theih nadingin mi khat hong pai un," ci thuah lai hi. Saul le Israel-te khempeuh in Filistia mipa kammalte a zak uh ciangin amaute lungkia in nakpi takin a lau uh hi. Ei leitung mihing mitmuhna tawh en pak lehang pen zawh ngap het lo uh. Amau zong Pasian mi Israel-te hi ung a kicih khem uh hanga pen a lau taktak uh teh Pasian tungah na kinga lo zaw uh in ah, a galpa uh tona i launa le amau i pen theih nading, taikhiat theih nading lampi pian vive kizong. Leitung i nuntak sungin zong ei zong tua dan mah kihi in ah, tu laitakin zong i haksat mahmah laitakin a kuamah khempeuh in Pasian i belh sangin i muan khat ahi zong, sumhau khat ahi zong, a siam khat ahi zong, i nat i sat ciang ahi leh zong siavuante tungah kinga zaw hi hang. Israel-te zong tua dan mah na hi uh hi. Saul a kipan a galkapte pen hia pah ot a lau uh hi. Ahi zongin David pen a ute an puak dingin a pai ciangin hih pah ot a zak ciangin aman Pasian min, Pasian mite, Pasian galkapte a tona dingin amah dawi biapa in hih zah ciang kam a pau nadingin ah pen hangsa mahmah dan ahi ve. Pasian mi, Pasian a muang taktak David in hih dawi biapa in bang hanga Pasian mite hih zah ko hiam? Amah a ko nadingin amah bang hi mawk hiam? Ci-in ah David in ah amah laitangna in amah kipei kei dihdih in a upa bangin amah pen a phengphi a gilo ci-in ah na tai bawl in ah, aman ken bang gen ka hi hiam? Ken bang hih ka hi hiam? Bel ci kei sam in ah, ahi hangah a hih nuam lua kisa kipei mah na hi veve ahi ve. In bangbang ahi zong Pasian in hanna lungtang ahi zongin, hatna ding ahi zongin, aman a zat nop mite pen a picinga bawl hi cih pen David tung pan kei bang telmuh mahmah ing. Samuel Masa lian 17, a neu 16 pan hong pan kik ning inah tunah. A ni 40 sung zing le nitakin Filistia mi Filistia mipa hong pai-in hong ding zelzel hi. 22na ah David in vancingpa khut sungah a nate nusia-in galkapte kiangah va tai a, pai-in a ute va hopih hi. Amaute tawh a kiho laitakin Gath khuami Filistiate a makaihpi Goliath min a neipa Filistia uliante lak panin hong paikhia-in a masa amah bangin kam hong pau hi. David ama kampau a za hi. Israel mite khempeuh in tua mipa a muh uh ciangin amau kiang panin taikhia uh a, lau mahmah uh hi. Israel mite khat le khat kiho-in, hih hong paikhia mipa na mu ngei uh hiam? Israelte a to dingin hong paito takpi hi. Amah a that mipa tungah kumpipa in sum tampi pia-in ama tanu zong pia ding a, a pa innkuante Israel sungah aana nasep le siah khempeuh kipengsak ding hi, a ci uh hi. David in ama kiangah ding, ama kiang a ding mite kiangah, hih Filistia mipa thatin Israelte tung panin hih mindaina a beisak pa adingin bang kihih ding ahi hiam? A nungta Pasian galkapte a to dingin hih dawibia Filistia pa kua ahi hiam? A ci hi. Mite in a kibang mahin dawng uh a, amah a that mipa tungah tua bang tua bangin kihih ding hi, a ci uh hi. Dena i simsa teng hin kumpipa i tanu ahi zong mah tawh, Israel sungah siah piak ding ahi zong, aana nasep ahi zong cih khempeuh kimap ding hi, cihte pawl. Ci ni a khansa khuan teng gen to dinden ni na. In tua khit ciangin David in mite kiangah tua a gen laitakin amaute, ama u a u pen Eliab in a za hi. David tungah Eliab heh mahmah ahih manin bang hangin hong paisuk na hi hiam? Tua tuu tawmkhatte gamlakah kua tawh nusia na hi hiam? Na kihaimuanna le na lungsim gitlohna ka thei hi. Bang hang hiam cihleh gal kidona ah a en dingin nong paisuk hi, a ci hi. David in, bang hih ka hi hiam? Kam bek hi lo ahi hiam? A ci hi. Tua ciangin ama kiang panin midang khat kiangah kihei-in a kibang mahin thu dong a, mite in a masa mah bangin bang amah dawng kik uh hi. David kampaute a kizak ciangin amaute in Saul kiangah gen uh a, Saul in amah samsak hi. Tua ciangin David in Saul kiangah, ama hangin kuamah lungkiasak kei in. Na nasempa pai-in hih Filistia pa tawh ka va kido ding hi," a ci hi. Saul in David kiangah, "Filistia pa tawh a kido dingin ama langkhat ah na kuan zo kei ding hi. Nang pen tangval na hi pan a, amah pen a tangval a kipan galkap mi ahi hi," a ci hi. Tua teng simto denden ning inah. In galkap nasemsem khat a kimuang mahmah khat pen a do dinga gamlaka tu a cing, ei lam bang hileh i kelcin dan hi pan inah sialcing muan zong hi nai het lo ding naupang no khat pen in Pasian muanna tawh na tampi sem zo ahih leh, ei zong i pawlpi ahi zongin i masuanah i sep peuhpeuh pen Pasian a dinginah Pasian in hong zang nuam peuh hileh, naupang no David nangawn ompih in zang zo ahih leh, ei ngimna ei deihnate nangawn Pasian tawh i tonkhop nak leh sep zawh loh, hih zawh loh ding bangmah om tuan lo hi, cih khat. Hih Israel khempeuh launa panin naupang no khat in gualzawhna pia zo ahih leh, Pasian in naupang no khat zang thei ahih teh eite zong zang thei ding hi ci-in ken mimal kim khat ciat mah tawh Topa min tawh hong to ing. Biakinn i nei ding ahi zongin, i nei lo ding ahi zong ci mai ni. In Pasian in hong deihsak ahih leh ci-a i lungsim i ngaihsut ding tua zong kisam masasa ing. Pasian in hong deihsak peuh hileh ahi zo lo ding om lo ding hi. In Joshua te khawng zong pen Mosi hong sih ding ciang Mosi inah ama i that inla hangin ci-a thu khempeuh a piak khit ciangin Joshua pen nidanga zah nih banga ama i lungsim hong khauh in thahat hi. In a diaka ka theih thak khat bang, Mosi bang pen kei bang hih a Lai Siangtho nong sim leng Kumpite Masa Kumpite Masa lian 7. Kumpite Masa, kei Paikhiatna lian 7 a neu 1 ah, Topa in Moses kiangah, "Thei in, Faro tungah Pasian bangin nang kong bawl hi. Na sanggampa Aaron pen na kamsangpa hi ding hi," ci-in ah, Pasian in Faro tungah kumpi bangin kong bawl ding hi ci mawk ai ve Lai Siangtho munah. Kei bang pen tua hih ka thugen ding ka zon ciangah sim kha vat in ah, Moses i a nu in ah, Moses pen a neu tung pana a pattah pen Moses a khan tawntunga kik het lo zah donga nu i pattah zawhna, i nupite i manphatna, nute in a tate itna tak tawh man a kepa a thuhilh khempeuh pen, a nu i thuhilhna pen a khantawna nung kik het loin bek giat hun kik het lo hi cih khat ka simna pana ka mu hi in ah. Ahi zonga David tangthu pen bangci dia naupang khat Pasian in a ompih ahih teh, ei khat bek i hi a i tawm zongin ah eite in thalak nadingin kician sa in ah tua kong teel kik hi in ah. Ahi hangah hih Lai Siangtho mun pen ka theih thak ai ve. In Moses pen Faro kumpipa tungah Pasian in Pasian za banga koih. Na sanggampa pen na kamsang hi ding hi ci mawk ai ve. A mun na sim phat nop khak uh leh zong Paikhiatna lian 7 a neu 1na om pah in ah. Hih bang pen Pasian in mihing pen vangliatna bangzah ciangah pia thei hiam cih pen lamdang ka sak mahmah khat ai ve. In tua mah banga Moses zong pen dawi biate gam hih Egypt gam ah pen kumpi khat i sal khempeuh pen a paikhiatpih nadinga pen thu na tam mahmah. Aman paikhiatpih ding hi ci Aaron tawh kumpipa kiangah, Egypt Pharaoh kumpipa kiang va gen cianga Pharaoh kumpipa a lungsim na khauh tektek lai. Nidanga a lei seksek zah mah uh seksak ding inah, ahi zonga a makaite un buhtu a piak dan ahi ve. Tua pen Pharaoh kumpipa inah a buhtu piasak nawn lo. Mosi le Aaron in a ngetkhiat cianga amau hia sehnel gamah thungen a pai ding cih tawh a nget uh ahih cianga hihte thadah uh, ngian nei uh cih lama Pharaoh lungtang na khauh ahih cianga a lei seksek uh pen kikhiam tuan lo. Ahi hanga a buhtu pia nawn lo cih ciat amau le amau zong ding a ci uh cianga lawmte in zo nawn lo ahih cianga kisat. A tua a makaite in kumpipa kiangah hih banga ko nong gawt uh, ko sat ka ngah uh hi. Hih buhtu pen ko le ko ka zon uh cian kizo lo hi cih a va gen cianga a tung siate a mawhsak uh cianga a Pharaoh in no thadah, hia tengah thungen dinga pai ding ci, na sem nuam lo cih lamah na la ahih cianga a Mosi le Aaron i ngetkhiatna pen a kumpipan a thadah lampanga a cih cianga a kumpipa i nasemte a mawh hi lo in a kumpipan a thu a piak na hi mawk ahih cianga a tua a kumpipa kianga va gente in a ciah uh cianga Aaron le Mosi tawh kituak. No hih bang thu nong vaihawm uh, ko thuak nadingin ah, ko i haksat nadingin ah no nong bawl uh, hih bang thu na bawl uh pen Pasian in hong thei ta hen ci kei un ah amau zong khasia mahmah uh ahi ve. In Mosi zong tua mun pana Pasian kiang kiko. Topa aw, nangma hong sawl hi a, hih bang na ka sep uh ciangin ko mawhna le hih bang haksatna ka mite tungah tuakin bangmah thu nong khen kei hi ci-in ah Mosi zong Pasian kiang kiko hi ci. Tua mah banga Pasian in zong Mosi pen a mite paikhiatpih in lam tawntungah a paikhiatpihna khempeuh ah zong pen Pasian in Mosi pen ama vangliatna musak toto. In tuni-a a diaka thupi ka sak pen in ah Pharaoh kumpipa tung pana a paikhiat nadinga Pasian za a Pasian in a bawl pen tua hih ka Lai Siangtho sim muh tungtang tawna pen kei bang a thaka Pasian tungah kipiakna in pen Pasian in pen a Pasian zah dongah Mosi zong a na bawlna ka muh ciangin i vekpi in ah thangah dingin hong lamen ing. Bang hang hiam cih leh Pasian pen hoihtakin bia hi peuh lehang aman hong guaksuaksak lo. Pharaoh lungtang i a khauhna kei zong pen a taktak a thei hi lehang zong amau uiphuk khawng peuh na bia uh ahih cianga tua khempeuh a biak khempeuh tui sisan suaksak cihte khawng amau a tui khawng mah na bia mawk uh ahih cianga a tua khempeuh i manlohna a lahnop man amau i kiliatsakna teng mah amau a langdo dinga a na bawl a na hihna zong Pasian in eite tungah hong hilhna hi ci-in ah kei bang mu ing. In tuni-in ah ka gen kicing bialbual ta kei leh ka gen nop bel hong tam zawzen in ah in nupite thu gen nuam kei sam napi ing in ah, ahi hanga ka sim kawikawi ciang Samson tangthu khawng ahi zonga in Pasian in deih a, a teel hi napi in amah zong Pasian hihna bang a na man loh cianga pen mitkhelhna nangawn tung ci mai ni. In Pasian thu mang hi leh tua dan dinmun tung lo ding Pasian in amah pen a mite adinga teel hi napi in amah in a nu a pa cih ahi zong, Pasian cih ahi zong na mang lo in ah, a galte i khut sung mah na tung zel in ah, Pasian in na honkhiakhia ta leh hotkhiat zawh loh a om eite hi hang a, tuni in ah Samson bek zong hi tuan lo, ei mahmah zong Pasian in hih nang a din hoih kei ve aw, nang a din kong deihsak hi, hi zaw ve, ci-in lam hong laklak ta leh Samson bangmah in i sihna khuk ding mah a zuan tattat mihingte kihi in ah, tuni-in i hihna tungtawn panin Pasian muang hi peuh lehang, Faro lungtang a khauh dinmun panin Pasian in Israel mite lakhia thei ahih teh, kumpi khut sung nangawn panah lakhia Topa in tuni-in ah eite kumpi khut sungah awk nai sam lo hi teh, nisim i nuntakna ah Pasian muang hi lehang, Pasian in eite a dingin ah tua zah a haksatna, kolbulhna, sila khut nuai taktak ah kiom nai sam lo hi teh, i biak Pasian pen ei a dingin ah hoih mahmah lai hi ci-in ah mimal kim khat ciat tha kipia ni ei, lungdam ei. Thu manpha le thu